el cual solamente lo encontramos en Dios, uniendo los corazones entre los hermanos solamente por su sangre preciosa, la cual Dios nos ha dado, mediante su Hijo Jesucristo. Vamos a comenzar alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 20 del himnario bautista. Himno número 20, cuán grande es Él. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió por mí, murió. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Sí, Dios nos muestra cada día sus maravillas y podemos reconocer más que todo estando en Él, por medio de la sangre de nuestro Señor Jesucristo, el cual murió por nosotros en la cruz. Así también avanzar con un corazón firme, decidido y agradecido con nuestro Señor por haber ofrecido a su Hijo, para que todo aquel que en Él cree no se pierda, mas tenga la vida eterna. Sí, saludamos nuevamente, ¿no?, a los hermanos que van llegando a la iglesia y también recomendamos que puedan pasar a los asientos de adelante. Así de esa manera los que van llegando de a poco también puedan acomodarse libremente. Y muy necesario, ¿no?, poder tener el orden,
También el culto comienza desde las 10 de la mañana. Así podemos escuchar, cantar y relajar el espíritu para poder escuchar la palabra con libertad. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 21. Himno 21. Alabad al Señor. Alabad al Señor porque Él es bueno. Alabad al Señor porque Él es bueno. Alabad al Señor porque Él es bueno, porque para siempre es su misericordia. Alabad al Dios soberano. Alabad al Dios soberano, alabad al Dios soberano, porque para siempre es su misericordia. Alabad al Señor de los señores, alabad al Señor de los señores. Alabad al Señor de los señores, porque para siempre es su misericordia. La misericordia que Dios tuvo por nosotros al dar a su Hijo unigénito, que vino a este mundo para morir por nuestros pecados, recibiendo el pecado de todos nosotros, cargándolo en la cruz, y por Él tenemos la entrada al reino de los cielos, que por ese sacrificio el cual hizo, podemos realmente presentarnos ante el Padre con un corazón limpio, justo, santo y perfecto. También así saludamos a los hermanos que se van incorporando mediante Radio Jerusalén, la emisora que está a las 24 horas del día transmitiendo el Evangelio, llevando la palabra hacia los confines de la tierra. También podemos compartir para que otros puedan escuchar esta palabra tan hermosa que Dios nos da, la verdadera palabra que nos trae la salvación a nuestras vidas y a nuestros corazones. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno 22. Himno 22. A Dios demos gloria. A Dios demos gloria, pues grande es Él. Tu amor es inmenso y a su Hijo nos dio. Quien fue a la cruz, dio su sangre. Y así de los cielos las puertas se abrió. Dad gloria al Señor, oiga el mundo su voz. Dad gloria al Señor, nos gozamos en Dios. Vengamos al Padre y a su Hijo Jesús, y démosle gloria por su gran poder, por darnos la vida, su sangre vertió. Su sal creyente es promesa de amor al vil pecador que de veras creyó. En ese momento perdón recibió. Dad gloria al Señor, oiga el mundo su voz. Dad gloria al Señor,
nos gozamos en Dios. Vengamos al Padre y a su Hijo Jesús y démosle gloria por su gran poder. Dios es el Maestro, potente hacedor, y grande es el gozo que Cristo nos da. Mas nuestro asombro será aún mayor al ver a Jesús, que su gloria vendrá. Dad gloria al Señor, oiga el mundo su voz. Dad gloria al Señor, nos gozamos en Dios. Vengamos al Padre y a su Hijo Jesús y démosle gloria por su gran poder. Amén. Dios dio a su Hijo unigénito, dice, ¿no? A Dios demos gloria, pues grande es Él. Su amor es inmenso y a su Hijo nos dio. Quien fue a la cruz, sufrió muerte cruel, y así de los cielos las puertas abrió. Y por esa sangre preciosa la cual Jesús derramó, tenemos entrada en el reino de los cielos. Todos aquellos que creen en Él. No importa lo que se haya hecho, no importa cuál haya sido nuestra forma de vivir o de ser. Si tenemos a Jesucristo en nuestro corazón, Él hará la obra. Él presentará su sangre preciosa y por esa sangre preciosa tenemos entrada al reino de los cielos. También así saludamos a los hermanos que sintonizan mediante misión, ¿no? En Facebook con la sigla de Misión Buenas Nuevas, La Paz. Y también pueden escuchar la palabra Misión Buenas Nuevas también en Bolivia. Y la palabra que en este momento, ¿no?, se está transmitiendo, se puede escuchar. Por eso, también poder compartir, dar like, dar un comentario, eso ayuda mucho para poder difundir el Evangelio hacia donde Dios nos lo permite. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 26. Himno 26, Castillo fuerte es nuestro Dios. Castillo fuerte es nuestro Dios, defensa y buen escudo. Con su poder nos librará en todo trance agudo. Con furia y con afán, acosanos atan, por armas deja ver, astucia y gran poder, cual él no hay en la tierra. Nuestro valor es nada aquí, con él todo es perdido. Mas con nosotros luchará de Dios el escogido. Es nuestro Rey Jesús, el que venció en la cruz. Señor
siendo el solo Dios, Él triunfa en la batalla. Y si demonios mil están pronto a devorarnos, no temeremos porque Dios sabrá cómo ampararnos. Que muestre su vigor Satán y su furor, dañarnos no podrá, pues condenado es ya por la palabra santa. Esa palabra del Señor el mundo no apetece. Por el Espíritu de Dios muy firme permanece. Nos pueden despojar de bienes, hombre, hogar, el cuerpo destruir, mas siempre ha de existir de Dios el reino eterno. Hermanos, hasta aquí con la alabanza. Vamos a dar paso esta mañana al hermano Freddy, el cual nos va a dirigir. Sí, buenos días, hermanos. ¿Cómo están? Sí, por la gracia de Dios, nosotros una vez más estamos aquí para escuchar la palabra de Dios. Para empezar el culto de esta mañana, vamos a invitar al hermano Martín Yavincha para que nos pueda dirigir con oración. Buenos días, hermanos y hermanas. En esta mañana vamos a inclinar nuestros rostros y orar al Señor. Padre Dios, Señor, en esta mañana reunido su iglesia de justos, santos y perfectos por la sangre preciosa de nuestro Señor Salvador Jesucristo, Padre. Faltan, Señor, escasos 3 días, Señor, para terminar este año 2025. Usted, Señor, a través de la iglesia, nos alimenta con su palabra, nos cuida, nos da seguridad, Señor, dentro de la iglesia, Padre Santo, así como el arca de Noé. Los que estaban dentro del arca, Señor, no perecieron anegados por las aguas. Los que estaban fuera perecieron, Señor. Así en este tiempo también, mirando, Señor, este mundo, la corriente de este mundo, Señor. Mucha gente corre, Señor, según las costumbres de este mundo. Navidad, Año Nuevo, Padre Santo. Pero, Señor, cuando usted regrese en su segunda venida, Padre, tendrá cada persona un resultado diferente. Otros, Señor, entrarán al infierno, Padre Santo, y otros a la vida eterna, así como está escrito en el libro de Daniel. Dios Padre, Señor, usted nos escogió un día. Nosotros no somos merecedores de nada, Señor. Vivíamos, Señor, como Ruth, también ayer dirigiendo su palabra en la reunión zonal. Habíamos visto, Señor, Ruth no tenía ninguna condición. Moabita, aborrecido por Dios, Señor, aquel pueblo. Pero por la guía de Noemí salió, Señor, ella, y ha sido prosperado, Señor. No fracasó, aunque salió con una mujer que no tenía ninguna esperanza, Noemí, Señor. Era una mujer viuda, sin esperanza. Pero ella en su corazón tenía al Dios verdadero, Dios de Israel. Descubriendo esta parte, Señor, por la fe salió Ruth.
con Noemí no fracasó, Señor. Encontró gran seguridad, paz en las manos de vos, Señor. Bendice, Señor, así su iglesia. Nosotros también no somos merecedores de nada. Un día, Señor, usted nos encontró en el mundo, Señor, sufrido, desamparado, así como Ruth también, Señor. Nos recogió y nos trasladó al reino de su amado Hijo. Hoy podemos reconocer, Señor, durante todo este año, Señor, los 365 días del año, nunca usted nos ha desamparado, aunque había dificultad, situación, mirando la palabra de Dios en nuestros corazones que ha establecido, nos ha dado seguridad, vida, paz, comida, dinero, ropa. Todo, Señor, usted nos ha dado. Estamos contentos, felices. Su iglesia, Señor, hoy también agradecidos. Desde este lugar, Señor, nosotros podemos alabar con seguridad, glorificar al Dios vivo, al Dios de Israel, Padre Santo, que vive en nuestro corazón. También bendice su iglesia en diferentes puntos de la ciudad en esta hora. Están alabando, glorificando a Dios. Bendice, Señor, los gobernantes también, que reciban la guía de Dios, Padre. Si andarían, Señor, así separados de Dios, solamente van a encontrar, Señor, sufrimiento, fracaso para su ruina, Padre Santo. Bendice, Señor, a los pastores, evangelistas, seminaristas, voluntarios acá, que están en la iglesia, Señor. Guarde y cuide sus vidas hasta su venida. Durante este tiempo también, Señor, su siervo, Pastor Oxopark, en diferentes eventos, Señor, está proclamando al Señor Jesucristo. También, Señor, diferentes eventos ha preparado también la Iglesia de La Paz, en los yungas, en los diferentes departamentos, anunciando su santa palabra, el mandato divino, Señor. Bendícele, Padre Santo, bendice a cada uno de mis hermanos, también quizá hay algunos enfermos. Ninguna enfermedad prevalecerá, Señor, delante de Dios. En Cristo Jesús somos más que vencedores, Señor. También, Padre Santo, tiempo atrás nosotros nos habíamos apuntado para dar, Señor, ofrenda decidida. Usted provéalos a mis hermanos. Dinero, Padre Santo, para compra de un terreno para la iglesia. Hasta ahora estamos peregrinando así desde tiempo atrás, Padre Santo. Muchas veces hemos sufrido engaño, Señor, porque nosotros caminábamos conforme a nuestro pensamiento. No recibíamos la guía de Dios. Por eso, Señor, hoy en día, Señor, tenemos a un Dios vivo. Usted diríjanos, Señor. Nuestra capacidad, sabiduría e inteligencia no son suficientes, Padre, para avanzar. Pero, Señor, con Dios, Padre, nuestro Señor Jesucristo nos guía para bien, así como a Ruth, Señor. Por eso la iglesia es importante, donde fluye la palabra de Dios. Es fuente de agua viva, Señor. Bendice, Señor, su iglesia, también los pastores, evangelistas, seminaristas. Guarde y cuide, Señor. También mis hermanos, dele seguridad, paz en este nuevo año que se aproxima, 2026, Señor. Nadie haya enfermo, ni nadie tenga dolor, sufrimiento, preocupación, aflicción. Quitando todo eso, Señor. No solamente usted murió por nuestros pecados, sino también murió por muchísimas cosas que en la vida nosotros, en nuestro diario caminar, podemos encontrar. Todo eso ha limpiado, Señor. Muchas veces por falta de tu palabra, nosotros sufrimos, Padre. Pero en esta mañana queremos tener nuevamente, Señor, seguridad, esperanza. También bendice, Señor, a los hermanos que están lejos, en otros países, departamentos. Guarde, cuide sus vidas, Señor. Enséñanos siempre su palabra, Señor, cada mañana, cada día, Señor, al despertar, con mucho agradecimiento. En tu palabra está escrito, Señor, reconócelo a Dios en todos tus caminos, Señor, y serás prosperado. Gracias, Señor, encomendamos en esta mañana este culto, este servicio dominical en tus manos. Usted guarde y cuide, Señor. Así oramos en el nombre de nuestro Señor, Salvador Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias, hermano. Entonces, en esta mañana vamos a continuar. Vamos a invitar para testimonio al seminarista Doris. ¿Pueda pasar, por favor?
Sí, nosotros tenemos que preparar el corazón, ¿no? Antes de llegar a la iglesia. Entonces, preparando, orando al Señor, podemos llegar aquí a la iglesia. Porque es muy importante, ¿no? Que la palabra de Dios pueda entrar en nuestro corazón para que pueda trabajar, ¿no? Yo creo que también en esta mañana la vida de nosotros está en el Señor, ¿verdad? Toda nuestra vida está en Dios. Entonces, esta mañana vamos a invitar a hermana Doris. ¿Puede pasar, por favor? Sí, corto, por favor. Vamos a escuchar testimonio. Buenos días, hermanos. Y es la primera vez que estoy subiendo aquí, después de mucho tiempo. Y yo tengo mucho miedo porque vienen los domingos los hermanos muchos y yo prefiero estar en un culto donde sean poquitas personas. Ahí tengo menos miedo. Pero es muy importante, ¿no? Poder expresar lo que hay en mi corazón. Pero primeramente, antes de poder expresar mi corazón, yo quería testificar a ustedes cómo yo recibí la salvación. Y tal vez algunos hermanos no me conocen. Y mi nombre es Doris y yo hace 2 años ingresé al seminario. Y personalmente yo nunca pensé, sí tenía un anhelo de poder ingresar al seminario desde que estaba en el colegio, pero pensaba que era solamente mi emoción. Por eso, y también antes no ingresaban las mujeres al seminario, solo entraban varones. Y me daba mucha rabia, quisiera ser hombre, así pensaba antes, pero vi que luego Dios va cambiando las cosas, nada permanece. Pero yo llegué cuando una de mis tías que vivía en Santa Cruz vino a visitarnos a nuestra casa. Yo vivía en Cochabamba, pero ese tiempo mi familia asistía a diferentes iglesias, iban a iglesias que cantaban y predicaban en quechua, habían otras iglesias diferentes, no me acordaba muy bien porque era niña, pero más o menos entre mis 9 y 10 años yo llegué a la iglesia por medio de mi tía. Mis padres llegaron por medio de ellos, yo llegué. Cuando yo llegué a la iglesia, yo no sabía que era pecado, no sabía que era ley, no sabía solamente sabía que tenía que ser obediente a mis padres. Eso nada más sabía. Y si no obedecía, pues me van a castigar mis papás. Solamente eso como niña pensaba, ¿no? Pero luego asistí al culto de niños y pero no le entendía nada a las maestras, aunque me decían, tú ya no tienes pecado, así y todo, me decían, pero no les entendía. Lo único que me gustaba del culto de niños eran las mímicas. No me gustaban ni los juguetes, premios, ni la prédica, no me gustaba nada de eso, porque no entendía, pero solamente me gustaban las mímicas. Una vez que aparecieron las danzas, me gustó más y por medio de esa área me jaló la iglesia siendo niña. Pero un día me quedé muy triste porque había un seminario y solamente los jóvenes podían hacer danza y los secundarias no, así. Y por eso me daba rabia, quiero ser ya joven, así. ¿Por qué no nos dejan hacer danza? Así pensaba, me daba mucha rabia, estaba muy enojada, sentada ahí atrás en el seminario, así. Pero luego se acercó una evangelista que había sido invitada para el seminario y solamente me predicó que Jesucristo ya se lo había llevado todos mis pecados, así. Y ella me explicaba qué era el pecado y cómo había sido el origen del pecado. Pero escuchándole a ella yo pude aceptar. Y cuando las maestras me preguntaban que si ya no tenía pecado, yo les decía que no. Siempre nos muestran, ¿no? Los corazones, poquito pecado, mitad, mucho, así, ¿no? Y yo siempre elegía el más poquito. Pero escuchando el Evangelio yo pude aceptar que
Jesucristo se llevó todo mi pecado. Yo recibí la salvación a los 13 años de edad. Entonces ahora yo puedo ver que desde ese tiempo hasta ahora Dios va guiando mi vida. También la vida de creencia. Yo no sabía qué era, no sabía qué era la fe, no sabía qué era la ley. Yo solamente sabía que Jesús quitó mi pecado, nada más. Pero conforme fui yendo a la iglesia, entonces los siervos cada vez me enseñaban más cuál era el corazón de Dios para mi vida. Y ya conforme a eso, yo también llegando a la iglesia, muchas situaciones pasaban, pero yo vi que Dios fielmente hasta ahora me cuidó mi vida, mi corazón, así. Entonces, yo puedo agradecer a Dios. Aún muchas situaciones pasan en mi vida, pero sé que Dios está cuidando de mi vida. Por eso yo puedo agradecer a Dios por este tiempo. Eso quería testificar. Gracias, hermanos. Gracias. Entonces, en esta mañana vamos a ver un video, el resumen de la noche navideña. Adelante, hermanos. Don't care about the presents underneath the Christmas
Gracias. ¿Les gustó? Sí, continuando con el programa, vamos a presentar al grupo Canto de Esperanza. Nos estará interpretando 3 alabanzas. 1, Señor, ayúdame. El segundo, Camino angosto. El tercero fue En la cruz. Adelante entonces, hermanos.
en la cruz que por ti, dando su vida por mí, murió y resucitó, vive por la eternidad. Estando aquí, Jesús prometió un hermoso hogar, por ti volverá, por mí volverá, no habrá más llanto y dolor. Estando aquí, Jesús prometió un hermoso hogar, por ti volverá, por mí volverá, no habrá más llanto y dolor, no habrá más llanto y dolor. Estando aquí, Jesús prometió un hermoso hogar, por ti volverá, por mí volverá, no habrá más llanto y dolor. Estando aquí, Jesús prometió un hermoso hogar, por ti volverá, por mí volverá, no habrá más llanto y dolor, no habrá más llanto y dolor, no habrá más llanto y dolor. Hola, sí, muchas gracias. Entonces, en esta mañana vamos a invitar también al coro Nueva Alegría a que nos estén interpretando el número 114, No hay amigo como Cristo. Sí, muy importante, nosotros tenemos que tomar en cuenta la hora, ¿no? La hora. Sí, muy importante esa parte, hermanos. Entonces, en esta mañana, hasta que se preparen, todos los hermanos podamos no poner nuestros celulares en modo de vibrador para que no interrumpamos la palabra del Señor, ¿no? Si en caso de mucha emergencia, sí puede también salir afuera y atender la llamada, ¿no? Entonces, adelante, hermanos. Ay, amigo, como
Sí, un aplauso más. Vamos a dar el coro Nueva Alegría. Entonces, en esta mañana, la parte más importante, vamos a escuchar la palabra de Dios. Entonces, mientras puedan acomodando, nosotros alistemos, ¿no? Nuestro cuaderno, ¿no? Para apuntar, ¿verdad? Nuestro cuaderno, la Biblia. Entonces, eso es muy importante, ¿no? Apuntar los versículos y de todas maneras, tenemos que estar con un corazón preparado para escuchar la palabra de Dios. Entonces, en esta mañana vamos a invitar al pastor Andrés Link para que nos pueda compartir la palabra de Dios. Vamos a dar un aplauso, por favor. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. Primero vamos a buscar, hermanos, de Primera de Crónica, ¿no? Primera de Crónicas, capítulo 13. Chunka kinsayo Kunaña wirisunchi suskas crónicas libruta chunka kinsayo t'akapi. Uchislenimanta pacha Davidqa parlarerqa chay waranqa soldadosta kamachikunawan pacha soldadosta kamachikunawan kuraq kamachikunawan ima chanta tukuynin Israel ayllu tantasqama nerqa sichus qankunaman allin riqch'asunkichikman chayqa señornikichik tata Dios munanqa chayqa willarankichik tukuy llaqta masikichikman tukuyniq Israel hallp'api qhipakuqkuna hamuqkunapaq hinataq tukuy sacerdotesman levitasman llaqtas rinkupi kashanku hinataq chay michinanku hallp'aspi kashanku paykunamanpis willarankichik ñuqanchikwan tantakunankupaq chanta Diosninchik arkanta kayman apamunwanchik imaraykuchu Saulpa tiemposninmantaña mana tapurqanchikchu nispa tukuy Israelmanta runasta munarqanku ajina ruwasqankumanta tukuyninkuman allin riqch'arakusqanrayku Davidqa tantaykukurqa tukuy Israel aylluta Egiptowan tukuy Sidormanta pacha Amat llaqtaman yaykunankama Kiriat Jeriam llaqtamanta Diospaq arkanta Jerusalemman apamunankupaq chaymantaqa tukuy Israelitaswan Cusca Bala nisqa Kiriat Jeriam llaqtaman wicharichirqa chayqa kashan Judá hallp'api chaymanta Diosqa arkanta apamuyta munarqanku maypichus tata Diosqa querubinus nisqa chawpipi tiyakun maypitaqchus tata Diosqa sutinta uqharinku Diosniykupaq riqsikapusqankurayku chayta chanta chay arkata mozoq carreta pataman churaykuspa Abinadabpaq wasinmanta apamurqanku usawan aywantaq chay carretastaqa pusacharqanku chaykama Davidwan tukuy Israelitaswan tukuy kallpakuywan takispa kusikusqankurayku arpaswan salterioswan panderoswan platilloswan conetaswan ima Kidon nisqa eraman chayaqtinkutaq usaqa makinta aysarerqa arkata hap'inanpaq bueyes misk'aspa thalaparikusarqanku tata Diostaqri chaymanta sinch'ita usapaq phiñarikurqa chay arkata makinwan lluqsikusqanku
kanraiku. Chay kikinpita Diosqa usata wañurparicherqa. Hinapi David phiñakorqa tata Diosqa usata wañurparichisqanmanta. Chayrayku chaychiqa kunankama sutichasqa kashan Pérez usa sutiwan. Chay p'unchay pachataq Davidqa Diospaq ñawpaqinpi mayta manchachikuspa nirqa. Imapaqta US llaqpis Diospaq arkanta apayta nispa. Chay pacha Davidqa Diosta arkanta llaqtaman mana aparqachu. Mana chayqa kamachirqa Eteo Obed Edompaq wasiman apanakuta. Obed Edompaq kay Gad llaqtamanta karqa. Diospaq arkanta Obed Edompaq wasimpi 15 killata qhipakurqatata Diostaq bendecirqa Obed Edompaq familianta hinataq tukuy imasnintapis kaykama ñawirisunchis. Domingo imena kasarqakankunapa kay domingo pasayta ñuqa llakisqa kasarqani. Mana ñuqa pikana platuta hap'itirqanichu chayqa faltachikurqa. Nitaq ni ima premiota ñuq kanastonta ima hap'initaqchu. Ñuqa sikuni chay lugarta sapakuti munanchis familianchista invitayta ima invitados ninchista pero mana kanchu uk lugar allin kaq kaypi. 1998 watapi evangelio yaykumu kayman Pastor Juan Kingman. Chaynata chay evangelio resta kay wawqimas kay evangelio tuyarinku salvación tapispa kaypi Diosqa kichan iglesiata kay ukaq iglesia La Pazpi karqa. 1998 watapi La Pazpi qallarin evangelio chanta chayqa aysarikun Santa Cruzman Caranaviman tukuynaqman aysarikusan iglesiaqa. Hayk'a wata pasan 15 chunka wataña pasarpayan. Niraq kapuanchischu lugarninchis ñuqanchispata kay iglesiapi. Kaypi askha hermanos kanku kampis evangelio uyarinku. Evangelio uyaritawan paykunaqa salvación taripaytawan manchay kusisqa kasarqanku. Chayta entiendespa invitanchis ñawpaqta tatanchista mamanchista familianchista wawqiyta paykuna necesitanku kay salvación tapita. Ñuqa kunanqa hanaq pachami yaykuyatini tiapuan kay sonqo pero familiayri chayta t'ukurispa paykunapi manchay llaki chayamuwaq. Mana saqiwanchu kayqa kawsayta paykunaqa huchiyaq sonqonkupi kasanku Diosqa nichu llank'anqa ima p'unchaychu Señorninchis Jesucristo chayamunqa paykuna juiciuta p'inqanku. Imanataq qankuna allin puñuyatinkichis imanataq chakinchis aysariyatinchis mana chayqa saqiwaqchu. Charayku ukmanta familianchista invitanchis munanchis paykuna kay evangeliota uyarinankuta p'unchay iglesiaman chayamuspa kay evangeliota uyarispa tatay mamay wawqisni riqsisqasni mana ñuqaqa tranquilo kayta atinichu uyarsankuchu mana chimarayku puñusan nispa imarayku pay mana allinta uyarinchu sonqonchis imayna kasarqa t'ukuspa kasarqa salvación tataripananpaq. Chay noche navideñapi tukuy kusisqa kasarqanku ñuqa chayta qhawani. Waranqapi bolivianopi bendesarqanku p'achasta. Imanata boliviano ranti atinkumari pero chay noche navideñapi ñuqayku munayku tukuy chaypi kaqkuna iglesiapi misionpi ñawpaqta evangelio nekta kusisqa kasaspa tiyanku chay sonqowan. Chantapis karqas regalos mikhuna tukuy tiempo chaypi kasarqani manchay llakikusarqani ñuqaqa campo faltarqa huch'y kasarqa chay neqpis sapakuti chaypis estresawan ñuqata imaynata culto ruwasun nispa chanta mikhuspa
mikhuspa chanta tantakusun maynaqpis ruwasun chantapis mosoq runas chayamunku chay aula de evangelio naqpipis un lugar necesitanchis paykuna uyarinankupaq chayta t'ukurispa kay evangeliota chayqa sumaqpuni kasan wataqmanta paqarikuqtin mosoq kawsaypi qankuna kuraqmanta tukuy kasarankichis ñuqapis yuyakuni ukaq waway warmi unquq kasarqa ñuqayku suyasarqayku wawaykuta sonqo uknin kaq waway kashan qharikuraq kaq waway payta suyaspa chay wawa nasikunanpaq llakikunku chayqa punchari warmi patapis uknin kaq wawan primera experiencia chayqa mana pay yachanchu maynas unqukuna kasqantapis uknin kaq wawa kasqanrayku ñuqapaqpis uknin kaq waway ñuqayku suyayku mana ñuqayku yacharqaykuchu ñuqayku t'ukurilla kayku hospital Coreapi kasan chaypiqa yaykuy atinchis visita atinchis hina t'ukurirqayku kaypi kasqanta kikin Coreapi mana kanchu hospital estadojtaqa tukuyma privado mana yacharqaykuchu imata ñuqaykuqa pusaq hisq'unkita llata suyaspa hinallamanta warmita nana chantaqa hospitalman payta pusayku doctorasta ninku faltanraq nispa nivel chunka nivelpi kasan ninkunaqa iskay nivelpi kasan kunaqa pusaq nivelpi kasan wasiykipi suyay nispa nin wasipi suyayku iskay kaq nivelpi kasarqa chaymantaqa nivel 8pi kasarqa usqhayta willarirqa mana yacharqanichu imatachus ruwanayta haqay tiempopi Pastora Hilda kasarqa ñuqayku qayllalla iglesiamanta payqa tiyaq pay pusarqa taxipi aparqa taxipi liquido lluqsisqa chaymanta hospitalman yaykun ñuqapis yaykuy munarqani yaykusaqtiytaq policía ñuqata hapiwarqa wiraquchi mayman yaykusanki ñuqa qusankani yaykunay tiyan nispa ñuqa qhawanay tiyan peligroso kasqanrayku kawsanqachus wañunqachus chayta ñuqa yaykunay tiyan qhawaq nispa pero policía imarayku kaypi hina hap'iwanchiri mas haq'iwanchu yaykuqta Coreapiqa libre yaykuy atinchis chanta unqukuqtin warmiwan khusqa qusaqa waqan kaypiqa sapan unqukun Coreapiqa iskayniku khusqa warmi qhaparin qusanpis warmiwan khusqa qhaparin yanapan ladunpi kasan chantapis qusan yaykun khusqa hinata qhawarin mana chayqa hasachu chayqa punchari kay Boliviapiqa warmi sapan yaykun sapan nasichikun qusanqa may yachanchu na t'ukurin hina fácil nasichikusqanta chayqa manchay peligroso ashkhas wañunku kanpis hinapi imana saqawarqankuchu ñuqata yaykuqta kaypi waturispa Boliviapi prohibido nin wawasta suwanku chayrayku mana saqinkuchu cosas ninkuta yaykuchita chanta entiende atarqani chayta chaypi hina yaykuspa uknin kaq wawaypi may yaykuy atarqanichu iskaynin une wawaypi ñuqayku privadopi hospital clínica privadapi unqukun chaypitaq ñuqa yaykuy atarqani warmiwan khusqa kasarqani y qhaway atarqani mana facilchu chay kasqa chayta qhaparispa waqaspa doctorpis qan qusanchu kanki ari yanapay imapi ñuqa yanapayman imata ruwayatman makinta hap'i kallpachay nispa khusqa animaspa nin doctor nin astawan kallpawan nispa ñuqata munasqay astawan kallpachakuy nispa khusqa chaypi naspa hinamanta kinsa kaq wawaypis nasin kinsa kaq nin wawaypis hinata nasikun imarayku ñuqakunan chayta parlasani disculpa waychis
Chay noche navideñamanta parlaspa salón minerospi ñuqa nestarqani yanapaynikichista uk mosoq runa hamuqtin chayta parlasanchis chay hinakpiqa huch'uy kanpis charayku necesitanchis waqniqpi kunan terminal qayllapi hallp'allansanchis pero chaypi uk situación rikhurin manun kasqa impuestos nacionales pi chaytaqa recién willawayku ni dueñapis yachasqachu chaytaqa chay enero killapi perdonasu kanqa chaywan payqa pagay munashan chay perdonaswan chayqa casi 15 chunka waranqa bolivianosta asqa multanqa charayku dueñaqa munan waqaychakuyta 15 waranqa bolivianosta descuentowan payqa pagay munan tukuy ima wakichisqa kasan documentos wakichisqa kasan ñuqanchis contado pagananchis chayta kunan hermanos orasayku ofrendas decididata chayta suyasayku chay hallp'a rantita uk wata kusqaniyuq parlayku chay ukniqtapa rantinayku kasan chayta rantimunasayku usqhay rantimunayku imarayku chay chika tiempori ñuqapish chaynata qhawani wakin wawqimas mana invitanku chayqa mana atikunchu kaypi nin mana kampu kanchu chayrayku nitaq cultuma hamunkutaqchu wakinqa sayasqa uyarirayta astawan allin wasipi qhipakunay nispa qhillakunku hamuyta ñuqa chaynata qhawani charayku mosoq lugarta necesitanchis Dios wakichinqa ñuqa chayta creeni chay uknin kaq domingupi chay videota chay noche navideñapi qhawanchis videota hinata munayku regalayta asqa wawqimasiman sonasman apamunku regalusta mana tiempo karqañachu pero asqas niraq hap'inkuchu kanasto nishninkuta 15 chunka ugniyuq miércoles tutata año nuevo servicios raymunayku chaytaqa tukuychu uyarinkichis chaypi raymunayku suqta phani chay p'unchay feriado mana autos kanchu kuraqnimanta llank'anku kusqan p'unchaykama 4 o 5 de la tarde kama llank'anku chayqa 6 sukhata qallarinqa y pusaq tutata tukunqa usqhayta kuturinankupaq wasinkuman uyarispa pastor pata mensajenta Diospaq siervopa mensajenta qhipan watapaq chay promesanchis ñuqanchis pataqa chay suyayninchis qhipan watapaq kay watapis qankuna uyarinkichishchu uyarinkichis chayqa punchari ima promesa karqa kaypi kasan San Mateo librepi iskay t'aqapi Jesucristo kay pachapi paqarikurqa chanta kay pachapi nasikuspa payqa wañun huchasninchis rayku chayqa allin kusi kasan chay kay wata chay promesawan uk watata pasarpanchis pisillaña faltan iskay 15 p'unchayllaña faltan 15 p'unchay pasarpanqa chayqa mosoq wata iskay waranqa iskay chunka suqtayuq mana hayk'aq t'ukurirqanchikchu kay wata kama kawsayta mana yachanchikchu hayk'aq kamachis ñuqanchis tiyasun kay evangeliota predicaspa hinapis yachanchis imata yachanchis qayllaña kasan Señor ninchis Jesucristo hamunqa chayqa qayllaña kasan hamuqtinri Señor ninchis Jesucristo wakin wawqimasis manchay kusisqa kanqaku imarayku kusisqa kasanku paykuna hanaq pachapi tinkuqanku wakinkunari llakisqa kanqanku imarayku llakisqa paykuna kasankuri
mana rita munankuchu hanaq pachamiraykuta imarayku paykuna mana hanaq pachamasi kay hallp'api tiyan noviasnin qhapaq yaykunasnin tiyan kaypi paykuna waqaychay munanku tukuy chayta saqi experimenta wicharinqankuri llakisqa charayku paykuna kasanku Jesucristo waqyankampis paykunaqa llakisqa kasanku watatawan saqiway nispa paykunaqa nisanku iskay watitatawan saqiway nispa kay hallp'akustawan kaypi kasan qolqay qori noviasni kaypi kasan wawqimas Señorninchik Jesucristo hamuqtin usqayta rinanchis tiyan charayku wawqimasis phisna kawsayta apaykachayqa Evangeliopaq kawsay Señorninchispaq kawsay chayqa punchari wawqimasis Señornis waqyamawasun chay imanta wicharisun usqayta piyuq nispa wicharisun pero wakinkuna watitatawan saqiway watatawan saqiway uchikantawan ñuqa kaypi tiyaymunani nispa ni hayk'asiykuchu discotekaman ni cerveza tomaqpis rikutaqchu paykuna munanku disfrutayta kay hallp'api yaska wawqimasis usqayta richish wawqimasis Evangeliopaq kawsaychis ñuqanchis Uskaq Corintios Crónicas libruta ñawirinchis chay Rey David manta Israel manta pay Rey kaspa Israelpi kunanqa payqa munan Tata Dios paq arkanta apamuy munanan Rey David maypi chayqa David llaqta Jerusalén llaqta sutikun chayman apamuy munan imata pay apamuy munan arkata Dios paq arkanta Dios chaypi kasan chaypi tukurispa apamusaq Dios llaqtaypi kaspa wasiypi kaspa Diosqa qhawawanqa nispa David imarayku chay hinata Dios paq arkanta apamuy munarqa kaypi ñawirisun kinsa chiqllayninpi kaypi nisan David Rey kaspa Israel manta askha imasta payqa ruwan imarayku pay ñawpaqta arkata Tata Dios Jehová pata arkanta imarayku wasiman Jerusalén apay munarqa wajiaspa tukuy jefesta Israel manta chanta waranqa runasta wajiaspa imarayku chay hinata payqa apay munan wasiman Dios paq arkanta kay kinsa chiqllayninpi nisawanchis imaraykutaq pay wasiman apay munan Tata Dios paq qankuna ñawirinkichis ñawirisun kay kinsa chiqllayninta kay sumaq kaq kasan imarayku chay hinata apay munan arkata chayqa Dios paq bendicionnin kasan kaypi pay nisan imaraykutaq apay munan kinsa chiqllayninta ñawirisun iskay kinsa chanta Dios ninchikpaq arkanta kayman apamuychik imaraykuchu Saulpaq tiempos ninmantaña mana tapurikunchikchu nispa pay imata qhawarqa Saulpaq kawsayninta qhawarqa Saulpaq tiempopi pay qhawarqa imata qhawarqa pay imarayku fracasarqa imarayku pay wañurqa qhawaspa Saulpaq kawsayninta Saulpaq tiempopi mana ñuqanchis chayta qhawarirqanchikchu allintani imaraykutaq ma wiyarirqankuchu imaraykuchu Saulqa chay tiempospi mana tapurirqachu ukaq Samuelpi kaypi lluqsillantaq chay librupi Saulqa manata Jehová Tata Diosta watusqachu nin David imata qhawarqa Saulpaq wasincharayku sufrincharayku fracasancharayku wañun chanta tiempopi ma sufrimunñanchu ma fracasaymunanchu charayku apamusaq nin imata apanqari Tata Diospaq arkanta ñuqa consultasaq watusaq y uyarisaq Tata Diospaq arkanmanta nin entiendenchu Saulpaq tiempopi mana chaytachu ruwarqa chayqa punchari wawqimasis iglesiapipis kikillantata wawqimasis kunan qhawarisun
Hinata tiaspa, chay wawqa hinata kawsaspa sufrin. Chay wawqita qhawaspa fracasan. Chay wawqi manchay waqcha. Chay wawqita mana kusinin kanchu. Chayta qhawaspa imarayku hinata tiyan chay wawqi iglesia pipis qhawayatinchis. Qankuna entiendekichis kayta wawqi masis? Saulpa tiempopi kawsayninta qhawaspa chayqa fracasarqa. David chayta yuyarikuspa chantapis qhawaspa chantapis yachaqaspa Saulpa tiempopi imarayku Saul fracasarqa. Imarayku fracasarqa Saul? Imarayku niwanchis? Mana payqa uyarirqachu tata Dios Jehovata. Mana waturirqachu. Mana payqa hap'irqachu tata Diospa guianta. Charayku Davidqa ujinakunaqa ñuqapis Saul hina kawsaspa kawsaynipis fracasanqa. Wañusaq, chinkachisaq, astawan allin ñuqa apamunay Jehová tata Diospa arkanta apamunay ñuqaq laduyman. Chayta waturispa ñuqa chayta uyarisaq. Ñuqa hap'isaq guianta. Charayku payqa apamusan Jehová tata Diospa arkanta. Allinchu uyarisankichu allinta wawqi masis? Dios ruwarqa tukuy imata. Qallarin p'unchaynimanta pacha Génesis libruta ñawirispa Dios ruwarqa tukuy pachata tukuy imata payqa ruwarqa. Ugnika p'unchay iskay kinsa p'unchaynipi hayk'a p'unchaypi pay ruwarqa ima hayk'a p'unchayta tata Dios llank'arqa. Suqta p'unchayta llank'arqa. Qanchis p'unchaynipi imata ruwarqa? O chay tukukuyni p'unchaypi imata ruwarqa? Runata payqa ruwarqa. Wakinkuna watunku. Imaraykutaq chay tukukuyni p'unchaypi runata ruwarqa, imarayku ultimuta ruwarqa runata tata Dios? Imaraykutaq runata tukukuyni p'unchaypi tata Dios ruwarqa? Yachankichishu kayta? Chaqatapuni wawasninchis tata llank'ay munanchayqa wawasninchis huch'y imata ruwanku paykuna? Tata imata ruwasanku? Tukuymata wawasqa watuykachanku. Tatanqa tukuymata ninantiyan wawanman. Kay hina haqay hina nispa. Tata Dios unika p'unchaynimanta pacha tata Diosqa runata ruwankunakama runata ruwaqllampuni mana chayqa tukukunchu. Tukukuyninpi payqa runata ruwarqa. Chanta haywarqa tukuy ima ruwasqanta. Piman haywarqa? Runaman ñuqanchisman haywawanchis tukuy imata. Qankuna chayta qhawariychis. Ñuqanchischus kawsasunman munayninchisman hina chayqa aburrisqacha kama kay pachaqa. Dios kayta qhawaspa imata ruwarqa? Imatata qhawarirqa tata Dios? Ñuqanchista tata Dios qhawarispa ruwarqa tukuy imata. Chanta runata ruwaspa runaman tukuy imata qurqa. Dios hinata ñuqanchista qhawarqanchis. Mana kawsanankupaq aburrisqa tukuy imapi. Chay bacteria kankunaman imata kashin chay bacteria? Kankunaman chay gustasunkichis manachu? Charayku 10 mana kankunamanta uyarinchu. Kankunamantas uyariman chayqa? Ñuqanchis sufrisuman tukuy. Qankuna mikhuytawan imata ruwankichis? Rinkichis akana wasiman chayman necesidades ruwamunkichis. Chanta chaypi tukuy runas tukuy niqpi akaqa kasan. Chayqa deshasin, imaynata deshasinri? Khuru, bacterias chaytaqa tukun. Tukuy imata Dios ruwankanpis chayqa ñuqanchispaq
allin karqa, pero qankunaman gustasunkichishchu manachu chay. Chayqa bacterias mana ñuqanchisman hina gustunchisman hina ruwasunchayqa sufrisunchis ñuqanchisqa. Tukuy ima necesario ñuqanchispaq Dios ruwan tukuy chayta. Qhawaspa t'ikasta colores tukuy imaymana colores t'ikasqa. Chay t'ikasta qhawarispa imaynata qankuna qhawarinkichis kusisqani. Wakinkuna mana sentimental chukanku, wakinkunaqa más sientenkuchu imatapis qhawaspa kanpis kayta. Kuraqninmanta qhawaspa t'ikastaqa kusisqa sientekunku, contento sientekunku. Dios tukuy kayta ruwarqa ñuqanchispaq. Chayta consideraspa mana chayta qhawarisuman chayqa Diosqa munasqami hinalla ruwanqa. Imarayku hinata tiyasunri. Dios ñuqanchista qhawarispa ukuti ñuqa Estados Unidosman viajani. Kasarakuytawan warmiwan Estados Unidosman rispa evento tukukuktinta ñuqa chanta Boliviaman kutirimuy munarqani. Ñuqa tukurirqani. Warmiqa sapan kasan Boliviapi. Ñuqalla Estados Unidospi kaspa kunan participaspa evento iglesiapi. Ñuqa munani regalayta ñuqa hina tukurirqani. Chanta mask'ani imata rantisaq warmipaq ñuqa chanta rantini karkata chanta sonquyqa. Warmi kusisqa kanqa ñuqa rantini nispa. Chanta chayta rantispa ñuqa chanta chayamuni Boliviaman. Munasqayqa sapayki kasarqanki. Qanpi tukurispa ñuqa regaluta rantini mancha kusisqa contento kasarqa warmiqa. Chayta kicharispa payqa mancha phiñakurqa ñuqawan. Imata ñuqa rantirqani yachankichischu? Ñuqaqa chocolate rantirqani. Chocolate rantiqtichis qankunawan warmikichis phiñakunchu? Warmima mana gustanchu payqa ñuqawan phiñakurqa chay puchay maqanakurqayku. Chanta ñuqa nirqani mana hayk'a rantisaqchu uqtawan nispa. Mana uqtawan rantisaqchu nispa. Ñuqa t'ukurikani askhata. Imaynata t'ukurikani ñuqa? Ñuqaman gustawan chocolate, manchay ñuqaman chocolate gustawan. Ñuqa t'ukurikani. Misionerosmanpis Andresman kikin gustanqa hina ñuqa t'ukurikani. Ñuqa chanta rantini, chanta regalaspa payman warmiqa manchay phiñakurqa. Warmima mana gustanchu. Warmima mana chocolate gustanchu. Charayku chaypi t'ukurina tiyan. Pastor Andrés t'ukuriman karqa warmimanqa mana rantimanchu. Imatataq mana rantimanchu chocolateta. Ñuqa mana hayqa chaypi t'ukurirqanichu. Ñuqaqa ñuqallapi t'ukurirqani. Andrés man gustan hinata payman gustanqa nispa nirqani. Chayta ñuqa qhawarispa. ¿Entiendekichis kayta wawqimasis? Consideray sumaqpuni kasan. Ñuqa qullqiwan pagaspa kanpis. Gracias ninawanta imata hap'ini ñuqa. K'amichikuni. Chay sutikun consideray. Chayqa sumaq kaq kasan. Wakinkunari ni hayk'a chayta yachaqankuchu. Pastor Andrés ya ñuqallapi t'ukurini. Misionera mayma gustanqari chocolate gustanqa. Ñuqa mamancha chocolate gustawan. Octawan llawsayasani chocolate man parlaspa. Charayku ñuqa t'ukurqani misionera losmanpis gustanqa chocolateqa. Pero warmima mana chocolate gustanchu. Chayta qhawaspa payqa manchay phiñakurqa. Kaytachu qan haqaypis rantirqanki? Chanta payqa ñuqawan phiñakurqa. ¿Entiendenkichu kayta wawqimasis? Imarayku misionera luz phiñakun ñuqawan?
Nichu payman chocolate gustan? Chocolate tapayqa chekninchu? Ñawpaqta mana chocolate gustanchu. Pero imarayku pay phiñakun? Imaraykutaq mana allintachu parlan pay? Payqa qhawan Andrés Qosanqa mana paypi t'ukurinchu. Waq palabrata parlaspa, chay palabrata allintashi no entienden. Munasqayqa ñuqata menospreciawan hinata. Hinata charayku ñuqanchis qhawarinanchis tiyan imachu gustan payman. Kunan paqarinqankuna iglesiaman hamunkichis, iglesiaman hamuspa, imaynata hamunkichis qankuna iglesiaman, qankuna munankichischu kusikuyta, Diosta munankichischu servita, Diospa munayninta ruay munankichischu, chayqa punchari, qankunapis kayta nestankichis, qhawarinaykichis tiyan. Ashkas hamunku iglesiaman, ashkas uyarinku, sacrificakunku, sirvinku Diosta, chantapis suyanku. Dios bendicionita quwanqa nispa. Dios quwanqa hinata. Wakinkunaqa Diospa gracianta hap'inankuta imapirmanku, Diosqa phiñakun hatunmanta paykunawan. Mana entiendenkuchu Pastor Andrés hina. Ñuqa t'ukurirqani, ñuqa warmimas regalay munani, warmi sapan kasan Boliviapi, ñuqa qullqiywan pagaspa rantisaq, payqa kusisqa kanqa, hina ñuqa t'ukurirqani. Boliviaman chamuspa, kaypi casa ñuqa manchay kusisqa kasarqani. Imataqa nisanki, chanta payqa phiñakun. Imarayku kayta rantinki nin payqa, ñuqa mana t'ukurirqanichu warmiypi. Ñuqa t'ukurirqani kanpis, hinapis mana considerarqanichu. Warmita menospreciaq kani. Kikillantataq kaypi Saúl zaykarqa, Dios payta uqharirqa. Saúlta ñuqa uqharisaq, chanta ñuqa qam haywasqayki, zaykanaykipaq qurita qullqita qhapaqyachisqayki, warmita wastima qusqayki, tukuymata qusqayki, hinata Saúlta sayaricharqa. Saúlri mana considerarqachu tata Diosta. Saúl imaynata kawsarqa wawqimasis? Kaypi David, kaypi Saúlpaq tiempopi, Dios uqharirqa kanpis, Dios gracianta qurqa Saúlman. Saúlqa ima kawsayta aparqa? Mana consideranchu tata Diosta, qhisachaq tata Diosta. Imayntachu yuyayninpi tiyan, imachu munaynin tiyan, hinata payqa ruwan. Saúlqa sermesata ujiashllapa huchallikullapachu tiyarqa? Mana, payqa tata Diosta sirviq. Payqa servisarqa tata Diosta. Paypis munarqa, paypis ruwasarqa, servisarqa Diosta. Hinapis Dios qhawayatirqa Saúlpaq sunqunta. Saúlpaq tiemponpi, kaypi Davidmanta parlaspa, imatataq rin Saúlpaq tiemponpi? Mana uyarirqachu, mana watuykacharqachu, mana payqa kawsanchu Diospaq sunqunman hina. Chayqa punchari, imaynata Saúl tiyaqri? Munasqaman hina, imachu gustan payman chayman hina payqa tiyaq. Imatachus qhawan, hina chayqa uhina kasan. Charayku David kunanqa qhawaspa Saúlpaq kawsayninta mana fracasay munanchu Saúl hina. Mana wañuy munanchu Saúl hina. Astawan allin Jehová tata Diospaq arkan apamunay ñuqaq laduyman. Hinata payqa uyarinqa chanta watusaq consultasaq charayku, hinata payqa arka apachisan. Chantapis askhas runasta wajiaspa payqa arkanta apachimusan. Maymanta pay chay arkata apamusan? Abinadabpaq wasinmanta apasan payqa, chayta niwanchis kaypi. Qhawarillashuntaq kaypi? Suqta chiklayninpi qhawarisun. Chaymantaqa tukuy israelitaswan Cusca Bala nisqa Kiriat Jearimman llaqtaman wicharirqa. Chayqa kashan Judá hallp'api. Chaymanta Diospaq arkanta apamuyta munarqanku. Maypichus tata Diosqa querubines nisqa chawpipi tiyakun. Maypitaqchus tata Diosqa sutinta uqharinku. Diosninkupaq riqsikapusqanku rayku chayta. Chanta chay arkata musuq carretama pataman churaykuspa Abinadabpaq
wasinmanta apamurqanku usawan aywantaq chay carretaqa pusasharqanku Davidqa Diospa arkanta paynaqman apaymunarqa payqa tata Dios Jehovata payqa watuykachaymunarqa kunapay imaymanta apamusan arkata Abinadab wasinmanta arkata apashan kay Bibliapi niwanchis Abinadab wasinpi chaypi iskay chunka watata kasarqa hayk'a tiempo kasarqa waw iskay killatachu iskay watatachu iskay chunka watata kasarqa Abinadabpaq wasinpi Diospaq arkan iskay chunka watata chaypi kasarqa charayku Abinadabpaq tatan wawasqa ima sirviq kanku chantapis riqsispa tata Dios Jehovata iskay watata iskay chunka wata pasarpaqtin Rey David niqta Rey David apaymunan kunan llaqtaman Abinadab wasinmanta apasan chay arkataqa apaspa imaynata aparqa chay kaypi qhawariyasuntaq qanchis chiqllaynin qhawarisun ñawirisun imaynatataq apasan arkataqa Davidpaq wasi imaynata arkata apan kay qanchis chiqllaynin ñawirisunchis yuparisunchis iskay 15 chanta chay arkataqa mosoq carreta pataman churaykuspa Abinadabpaq wasinmanta apakamporqanku usawan aywantaq chay carretaqa pusasharqanku Abinadabpaq wasinmanta apaspa paykuna imaynata aparqanku mosoq carretapi qankuna qhawarichis mosoq carretata mosoqnin chayqa ruedasniyuq chay carreta patapi imata churarqanku Jehová tata Diospaq arkanta chay patama wakas apasarqanku chayta usa aywan apasarqanku Rey Davidtaq arkaq ñawpaqinta tususpa mayqamanchay kusisqa kasarqa arpasta tokarichispa flautasta tukuy imata tokarispa paykuna kusisqa kasarqanku y paykunata apasarqanku uqniqpi ima karqa wakasqa tropezasqanku nin wakas chaypi tropezakuspa chay mosoq carroqa seguro kaspa hinan chantapis allin kaspa apay kashan chaymantaqa chaypi tropezakuspa chay wakasqa urma hina kasarqa chay tata Diospaq arkanqa qankuna chayta t'ukurichis Jehová arkan urmasarqa qankuna chayta qhawspi imata ruwaqchiri imaynata shintikunkichis usapis kikillantataq usaqa kayta qhawasqa niraq urmasaqtin usaqa makinta aysarisqa chayta hap'inanpaq nin kaypi ñawirisun hisq'unpi kasan Kidon nisqa eraman chayaqtinkutaq usaqa makinta aysarirqa arkata hap'inanpaq bueyes misq'aspa thalarparisqanku rayku hap'inanpaq makinta payqa aysarisqa hinamanta Diosqa chayta qhawaspa phiñarikusqa chanta Dios usata wañurpayachin kuna paqarinpi chayta ñawirinchis charayku wawqimasis chay Jehová arkanta apamuspa Diospaq palabranta imaynata apaykachanaykichistia hombroykichispi maypi apaykachanankutian hombropi churanankutian Levitasqa hombros ninkupi apaykachaq kanku chaypi paykuna apaykachananku tiyan chay Jehová tata Dios arkanta paspa pantarqa mayman churarqanku paykuna carretapi churarqanku chayta qhawarisunchis saber khusqa chayta t'ukurisunchis chay arkata chay Jehová tata Dios arkanta
chay hombronkupi churaspa o carretapi churaspa mayqanta astawan cómodo kaman qankunapaq kaykuna qhawarich kay yakuy hombropi paykachaspa qankuna kay t'ukurich mana puñunqachu pichkayta qhawaspaqa hombropi paykachaspa kayta t'ukurichis haqay tiempopi ñaqa mana chiqanchu karqa Jerusalenqa wichaypi kasan wawqimasis hombropi chay Jehovapa arkanta paspa musuq carrupi apaspa chaypi ruedaswan chaypi khusqa apaspa qankuna qhawaynikichisma hina mayqanta allin kasan astawan allin Diospa palabra pahinaqa hombropi apanantiyan hombropi apananku karqa pero kaypi qhawaspa usaqa Abinadab mayma Abinadab qhawasinpi chay Jehová tata Dios arkanta paspa paykuna nirqanku imaynamanta apayta munarqanku imaynata apanankuta nirqanku paykuna kazupi imaraykutaq kazupi paykuna apananta nirqankuri hombropi apaykachaspa astawan peligroso kaspina qankuna qhawariychis hombropi astawan mana chayqa facilchu apaykachana kasan chanta paykuna decidirqanku imata ruwarqanku paykuna decidirqanku imaynamanta apanankuta carrupi musuq carrupi apanankuta paykuna nirqanku imayna sutikun kaypi Kidon imata nirqa Kidonpaq era coreanopi kasan kayqa Akidon kikillantaq chay Kidon niqpi wakasqa chaypi llusp'irqanku chantaqa arka urmasarqa usataq chay ladunpi kasarqa Diospaq arka usqhayta payqa makinta payqa imata t'ukurirqa urmaqtinqa kayta hap'isa nispa chayqa allinchu kasan manachu ñuqanchispaq chayqa qankunapis hinat'achu iglesiapi t'ukurirqankichis chayqa allin kasan allin kaspa hina kayqa allin qankuna hinat'achu t'ukurinkichis Dios wanchinqachu chayta mana hayk'a chayta usa t'ukurirqachu usapis t'ukurinmanchu karqa chay ñuqa makiyta aysarisaq allinmanta chayqa allin kaspa hina Dios wañuchiwanqa makinta aysarinqachu manachu imaraykutaq makinta aysarin imarayku pay makinta aysarqa kayqa allin kaspa hinan pay decidirqa imata decidirqa pay usa nirqa Abinadab wasimanta llusqamanta pacha payqa decisionta qurqa makinta aysarinankama paypis chayta nirqa y chay niqtataq Dios payta wañuchirqa Bibliapi niwanchis mana sut'itachu nisawanchis kaypiqa imarayku Dios phiñakurqa y chanta usata wañuchirqa kay Bibliapi kayta nisawanchis kaypi qhawarillasuntaq chunka chiqlayninpi kayta nisawanchis tata Dios taqri chaymanta sinch'ita usapaq phiñarikurqa chay arkata makinwan lluqchiykusqanrayku chay kikinpitaq Diosqa usata wañurparichirqa kaypi ñawirispa qankuna entiendeyatinkichichu wawqimasis usaqa makinta aysarirqa usa nirqa chay allin kasqanta chay kashan sirvi yanapay pero Dios phiñakurqa manchay phiñarichirqa Diosta chanta Dios payta wañurparichirqa Bibliapi mana niwanchischu imaraykuchus Dios phiñakusqanta Dios wañuchisqanta imarayku usata Dios wañuchirqa wawqimasis kay chunka chiqllayninpi niwanchis kaypi qhawarillasuntaq watiqmanta chawpi kaqpi kasan imaraykutaq Dios phiñakurqa tarinkichischu imarayku Dios phiñakurqa imarayku wañuchirqa usata
ñawirisun imaraykus wanchirqa iskay 15. Tata Dios taqri chaymanta sinch'ita usapa phiñarikurqa chay arkata makiwan lluqchiykusqanrayku. Chay kikinpitaq Diosqa usata wañur parichirqa. Makinllata usaqa aysarirqa kunamanta pacha ama makiykichis aysaychishu wawqi masis. Kunamanta pacha ama makiykichis aysaychishu chayqa punchari. Usaqa makillanta aysarirqa chayqa sencillo kaspinan. Kunan mas k'arisunchis wawqi mas. Imaraykutaq Dios phiñakurqa makin aysasqanmanta chanta wañur parichirqa. Génesis libruta qhawarisun. Génesis chun 15 t'aqayninpi. Génesis 15 t'aqapi qanchis chishyayninpi qhawarisun. Ñawirisun kunan. Chay zato pachataq uqllapi ñawisninku kicharikunanpis hina reparakurqanku q'alaqlla kasqankuta chayrayku higo laqhaymanta p'achasta sirakurqanku chaymantataq mayt'ukurqanku. Adanqa chay sach'aq puquyninta mikhurqanku paykunaqa nima ch'ampayuq karqanku paykuna Diospa palabranta uyarispa Dioswan kuska kasaspa nima allin paykunapi karqachu pero chay sach'aq puquyninta mikhuspa yachay paykunaman yaykurqa. Ima yachay yaykurqa paykunaman? Ima yachay yaykurqa paykunaman? Allin kaq mana allin kaq qankunamanpas chayqa yaykusunkichisña. Iglesiapi maqanaku kaqtin chayqa allinchu manachu allin mana kutichimunankichis kunanqa qankuna sumaq yachayniyuq kankichis Iglesiapi maqanaku kaqtin chayqa allinchu manachu allin qankunata chay yachay kanña qallanta chay yachay qankunapi Iglesiaman hamuspa tarde chayamunkichis chayqa allinchu manachu allin mana allinchu chayta wañuchinapaq hina kashankichis. Sukayay chayamunkichis imarayku Diospaq palabran uyariq chukayay chayamunkichis imata kunan parlasanchis chay yachayqa mana Adán Evasllatachu mana mayman yaykurqa chay qankunamanpis yaykullashunkichis qankunaqta chay yachay kallantaq allin kaq mana allin kaqmanta qankunapis allinta chayta yachayqa yatinkichis allin kasqantachu mana allin kasqantachu charayku qankuna chayta qhawarinki chayqa allinchu imata munankichis allin kaqtin qankuna ruway munankichis mana allin kaqtin qankuna munankichischu manaña munankichischu qankunaqtapish chay yachay kallantaq chay yachay thapispa Adán Evawan imata qhawarqanku q'ala kasqankuta allinchu karqa chay mana allinchu karqa paykuna mana allinchu kasarqanku q'ala kasarqanku chanta imata decidirqanku Adán Evawan chaymanta pacha uvaspa laqasninta t'iraspa sirarqanku chaywan mayt'ukurqanku chantaqa allin nispa hinata paykuna tranquilizakurqanku pero chayqa tapuni wawqi mas qankunapis qankuna ruwankichis chayqa ruwasqaykichisqa allin kaspa hina ruwankichis kanpis mana chayqa allinchu tukuy ima qankuna ruwasqaykichisqa mana allinchu kasan chantapis wakin imas mana allinchu mana kayqa k'achituchu qankunapaq mana k'achituchu qhawakun wakinkunapis chayqa mana hinachu kasan entiendenkichischu chaynaqta imata parlasari allinchu nichu allin fieruchu manachu fiero imaqta kayri mana chayqa kaqchu wawqi masis chayqa uqyachay kasan chayqa yaykun chay sach'aniqta wawqi masis
Kaypi qhawarisunchis Isaías libruta. Isaías pisqa chunka hisq'uniyuq t'aqapi qhawarisun. Chillayrimanta pacha ñawirisun. Tukuchutarinkichis wawqimasis Isaías pisqa chunka hisq'uniyuqmanta chillayrimanta pacha. Chayqamanta Tata Diosqa makinqa mana huch'uyapunchu, mana salvasuyta atinanpaq. Manataq ninrinpis huq'arayapunchu, mana uyarisuyta atinanpaqqa. Kaypi niwanchis imaraykutaq Tata Dios mana uyariwanchischu, imaraykuma yanapawanchischu. Kawsaynikichis pipis kanchu manachu kan. Mana kaymantaqa kaypi parlasanchu huchasapachus mana huchasapachus kasqanta. Kawsaynikichispi Dios mana yanapasunkichis, ma uyarisunkichishchu, orasankichis kanpis, mañakusankichis kanpis, oraspa ima. Kaynapi uhinataq. Kay runaqa huchasapa mana chaymantachu parlasan. Kawsayninchispi Diosta riqsispa, Diosta sirvispa, Dios manta mañakuspa, imaraykuta Dios mana uyariwanchischu, chayta parlasan kaypi. ¿Entiendenkichischu kayta wawqimasis? Dios imaraykuma yanapawanchischu kaypi nisan chayta. Mana uyarinchischu, imaraykuma uyarinchu mañakusqayta oracionita kay iskay chillaynipi. Qankunaq sara ruwasqasnikichikmi t'akasunkichik Diosnikichikmanta huchasnikimantataq uyanta pakaykuchirqa ama uyarisunaykichikpaq. Sara ruwasqanchis karunchawanchis nin Tata Diosmanta. Karunchasqa kashanchis Diosmanta, chanta ruwanchis, munanchis, recuperayta munanchis Dios yanapanawanchista, pero ñawpaqta necesitanchis qayllaykuyta Diosman. Chayqa punchari wataqmanta Dios yanapanawanchispaq huchasninchista allinyachinanpaq chay saqra ruwasqasninchista ima. Sara ruwasqanchis kallanpun chay huchasninchis kallanpun chay Dios imaynamanta bendeciwasuman matikunchunin kaypiqa. Chayrayku t'akasqa kasanchis Tata Diosmanta. Kunan paqarin wawqimasiskama qankunapi hucha kallanpuni chayqa sunquykichispi Dios yanapasunqachischu manachu, Dios uyarisunqachischu manachu, mana uyarisunqachischu nin. Charayku ñawpaqta huchay tiyan sunquypi, kay saqra ruwaykunas tiyan chayta allinyachinay tiyan. Amen wawqimasis chaqapunichari. Chanta wawqimasis ukhupi ñuqa salvacionta taripani, ñuqa entiendeni salvo kasqayta Señor Jesucristo niqta. Manaña huchay kanchu, hermanos salvos kanku kanpis iglesiaman hamusanku, Dios mana yanapawanchu, Dios mana llank'anchu kawsaynipi. Charayku tiyan ch'ampa kawsaynipi. Imarayku tiyan ch'ampu, imarayku tiyan karunchasqa kashanchis Diosmanta chayrayku. Kay kinsa chiklayninta ñawirisunchis. Qankunaq makisnikichikqa llawarlla kashan, dedosnikichikpis huchawan peqtusqa kashan, simikichikqa llulla kaqllata parlan, qalluykichiktaq saqra kaqllata. Kaypi nisawanchis makisninchismanta. Makisninchis mayna kasannin? Llawarlla kasan nisan, llawar puralla kasan. Imanita munakasan millachasqa kasan, millay kasan llawarwan makisninchisqa. Uchikan uritapi ñawirillasuntaq suqta chiklayrinta ñawirillasunkichis tarinkichischu. Qankuna ñawiriyatinkichis iskay kinsa. Mik'uq lliq'aqmanta awasqa p'achasqa churakunapaq mana waliqchu, nitas ruwasqankuwan qhatakuyta atinkuchu. Chay ruwasqasninkuqa saqrallapunik kallpapi atinikuspa saqra ruwaylla makisninkupiqa kashan.
kaypi Adán Eva manta parlaspa cha allin yachayta mana allin yachayta hap'iytawan paykunaqa huchallikurqanku Diospa contrapi. Dios nirqa Adanta Evata ama mikhunkichu chay sach'amanta nispa. Chayta mikhunkichu chay imata kanqari? Wañunkichis nin. Dios mana chayta suyarqachu. Adán Evawanri qhesachaspa Diosta chanta qhawaspa paykuna chay sach'ata imana qhawakuq muk'i manchay mikhunapaq hina chanta paykuna mikhurqanku chayta mikhuytawanri chay yachay paykunata kayta atirqa chanta paykunaqa chayta mikhuytawan q'ala qhawakurqanku chanta paykunaqa nirqanku mana kayqa allinchu nispa imata ruwarqanku higueraq uvaspaq laqhisninta paykunaqa t'iraspa chaywan mayt'ukurqanku. Kay Isaías pisqa chunkis q'uniyuqpi nin kaypi nin qankuna makisnikichikqa llawarlla kasan dedosnikichikpis huchawan piqtusqa kashan simikichikqa llulla kaqllata parlan qalluykichikta saqra kaqllata imaraykutaq matikunchu nisawanchis kaypi niwanchis chaqatapunchari chay obras ninkuqa mana allinchu Adán Evawan sirarqanku chay laqhi uqasmanta paykuna chaywan mayt'ukuspa chay q'alakasqankuta chayqa pakarqachu manachu pakarqa hayk'a tiemputa chay duran wawqimasis uq ratulla chaymanta watiqmanta paykuna imata ruranku uqtawan lluqsin chayqa mana atikunchu funt'ayta nin chayqa charayku paykuna siraq kanku kanpis makisninkuqa Hebreos chunka t'aqata qhawarillasuntaq Hebreos chunka t'aqapi pisqa chiklayninta qhawarisun tawa chiklaynimanta pacha ñawirisun ta ñawirisqkuna waqmas sapa wata huchamanta yuyarikunkupuni imaraykuchus torospaq chivospaq llawarninkuqa manapuni atinchus runaspaq huchanta pampachayta ñawpaqtaqa chay ofrendastapaq kanku hinata huchasta pichaq kanku pero mana chayqa wiñaypaqchu huchastaqa allin phuchaq charayku pisqa chiklayninta ñawirispa chayrayku Cristoqa kay pachaman hamuspa Dios tataman nirqa mana uywa wañuchisqata nitaq haywanasta munarqankichu mana chayri kaypi Dios parlasan imata payman munarqachu ñuqanchispata sacrificionchista mana munarqachu ni ofrendanchistapas munarqachu imarayku Dios mana kayta munarqachu imaraykuman munarqachu niwanchis kaypi nisanchis chayqa punchari Adán Evawan siraspa paykuna chaywanqa mayt'ukurqanku pakayatirqankuchu manachu aychanta uq ratulla paykunaqa mana chaywanqa mayt'ukuyatirqankuchu uq ratullapa karqa chay ma atikunchu Adán Evawan ima ruwarqanku imata paykuna ruwasanku chay higuera laqas ch'akiqtin imata runku uqtawan paykunaqa siraqkanku mana atinkuchu funt'ay chaywan pakakuyta Adán Evawan imata ruranku paykunaqa munashillanku llank'ayta Diospaq ñawpaqaypi Dios munarqachu manachu chayta Dios munarqachu manachu mana munarqachu imaraykuman munarqachu kaypi nisawanchis chayta hinamanta qankuna mana pakayatinkichu nin hinamanta qankuna mana atinkichu imata allin yachiyta charayku Dios mana munarqachu Génesis tawat aqapi ñawirispa chaypi Cainpata ofrenda Abelpaq ofrenda ima lluqsin Cainqa paypis wakichispa ofrendanta
haywarqa tata Diosman. Abel pis ofrendata wakichispa ofrendarqa Jehová tata Diosman. Jehová tata Dios pitat mayqanpa ofrendata payqa hap'irqa Abelpa ofrendata. Imarayku qasacharqa Abelpa ofrendanta, Caínpa ofrendanta? Caínpa ofrendata imarayku mana arinarqachu tata Dios Jehová mana allinchunin. Chayqa punchari millayqayqanin. Chay Caínpa ofrendanpiqa chayqa imana qhawakurqa hallp'a puquynin allinqa qhawakuq. Imata kashan chaypi? Imatiyan chaypi? Chaypi wañuhina Génesis tawat aqapi ñawirispa Caínqa chay ofrendan qhisachasqa kaspa manchay payqa phiñakurqa. Chay phiñayraykutaq sullk'akaq wawqinta wakyaspa ch'inpampaman apaspa imata ruwarqapay wañuchirqa. Qallarininpi imata ofrenda haywarqa hallp'aq puquyninta Caínpa sunqunpi karqa ima wañuchiy. Karqachu manachu? Karqa chay tiyan. Llank'ayninchispi ofrendanchisina sacrificionchispi ñuqanchikpaqa k'achito qhawakuspa hinapis mana chayta pakayatinchichu Caín hina Adán Eva hina ñuqanchisqa siranchis llank'anchis ruwanchis hinamanta watiqmanta llusanchikqa kaq ima lluqsin q'ala kasqanchis defectos problemas millaykunas lluqsin. Dios imaynamanta chaytaqa hap'imari obranchista kunan paqarinpi ñuqanchis ñawirispa kaq crónicas libruta chaypi iskay wasi lluqsin Abinadabpa wasin Rey David pasarqa Jehová arkanta Abinadab wasinmanta. Chaypi iskay chunka watata kasarqa wawqi masis. Hinapis chaypi usa wañun. Imarayku usa wañun? Usaqa makinwan hap'ay munarqa. Urmayta munasarqa mana chayqa k'acha kaspa hina ruwasqanqa pero Dios wañuchirqa payta. Astawan usa saqinan. Dios imaynamanta fracasama wawqi masis, imaynamanta Dios p'akinmari. Usa imata t'ukuriq? Ñuqa hap'isaq kaytaris humano imanata tata Dios Jehovata hap'iyatinmari? Jehová tata Dios chayta hap'inqachu manachu? Runa tata Jehová tata Dios hap'imunan chay niyta munan. Chaypi David mancharikuspa manaña apasaqchu wasiyman nispa. Chay arkata tata Dios Jehovamanta manaña apasaqchu llaqtaman nispa. Astawan allin apay nis mayman aparqa? Obed Edompa wasiyman aparqa. Kaq crónicas libruta chunka 15 t'aqapi qhawarisun. Chay p'unchaymanta pachataq Davidqa Diosta ñawpaqinpi mayta manchachikuspa nirqa imapaqtaq yuyallaspaqpis Diospaq arkanta apayta nisqa. Chay pacha Davidqa Diospaq arkanta llaqtanman mana aparqachu, mana chayqa kamachirqa Eteo Obed Edompaq wasiman apanankuta Obed Edompaq Gad llaqtamanta karqa. Chunka tawayuq chillani ñawirillasuntaq Diospaq arkanqa Obed Edompaq wasinpi 15 killata qhipakurqa tata Diostaq bendecirqa Obed Edompaq familianta hinataq tukuy animal imasnintapis. Hayk'atinpu kasarqa Obed Edompaq wasinpi 15 killata kaspa 15 killapi Dios bendecirqa Obed Edomta. Chanta tukuy ima wasinpi kashan tukuy chayta bendecirqa. Chanta ñawirispa iskay kaq crónicas chaypi Obed Edompata mirayni lluqsin.
cargo caspa portero caspa Dios pa templo manta. Dios bendicioninta con usata. Miraininta ima. Imarayku chayta kunapaqani Pablo Sánchez. Iskay wasi Abinader wasin iskay chunka watata chaypi kasarqa. Iskay chunka watata tata Dios Jehovata sirvispa, iskay chunka watata Dios ta riqsispa. Obed Ednori 15 kilalla chaypi kasarqa chayqa punchari wawqi masis. Imata ujinayachu imata chaypi ujina kasan? Imanata qawarinkichik chay imata ujinayasan chaypi? Ukuti ñuqa Paraguayman viajarqani misionero temporal kasaspa. Callepi chaypi tinkurqani uja abuelawan. Chay abuela ñuqata qhawaspa kanqa chino nispa watuwarqa. Mana ñuqa chinochu kani, ñuqa coreano kani. Kan Coreamanta chamuki. Imarayku chay chika karu hamunki nispa. Ñuqa misionero temporal kani, kay evangeliota predicani. Allin waleq nispa niwarqa. Ñuqapis cristiana kani nispa niwarqa. Kan abuela qam cristiano kanki. Mana ñuqa españolta chay tiempopi predica parlashchu kani, allinta predicay munarqani, pero ñuqata abuelata chiqani purqani. Abuela kan huchawchu kanki. Sonqoykipi kanchik hucha ari Magtapita mana huchayuq kanmari nispa niwarqa. Abuela, kan huchayuq kanki chayqa infierno más rinki nispa nirqani. Ñuqaqa ma allintachu parlaq kani españoltacha, imahinatachu runay karqay, pero mana karqachu ni imaymanamanta parlanay mana español allintachu parlaq kani. Chayta uyarispa chay abuelaqa manchay phiñakurqa, kan chino, kan yachankichu. Ñuqa phisqa chunka watata congregación iglesiayman nispa niwarqa. Hayqa watata paysarqa phisqa chunka watata. Sipas kasqaymanta pacha kunankama ni uqta faltanichu ni hora piadosamampis chanta parlar testificaq kunan bolsuyta qhawa nispa qhawachiwaq. Chay chika kaypi phisqa yachankichus ñuqaqa kunankama tantaspa diezmoyta ofrendayta sapa domingo ofrendasani diezmasani nispa niwarqa wawqi masis. Hinata ruwasan kanpis chay huchan tiyan sonqonpi payqa hanaq pachamanchu infierno kumanchu renqa. Hanaq pachamanchu renqa chay ruwasqanrayku infierno kumanchu renqa chayqa tapuni payqa infierno mas renqa. Dios mana saqinchu hanaq pachaman yaykuyta huchan kanchayqa charayku salvación tataripanan tiyan ñawpaqta. Ñuqa chanta waturqani, abuela, phisqa chunka watata kan congregación ki kanpis iglesiaman ofrendaspa, diezmaspa, Bibliapi maynaqpitaq nisan huchayuq kaq hanaq pachamasinantari, kanqa infierno mas rinki nispa payman nirqani. Abuela chayta uyarispa manchay phiñakurqa. Amasta qa mana yachankichu ñuqa kawsayniytaqa niwarqa. Kaypi chay abuela wawqi masis phisqa chunka watata chayqa mana pisichu aska tiempo chayqa. Pero imata payqa mana payqa uqllatapis faltasqachu, ma creyatarqachu. Mana faltarqachu hora piadosaman nin. Hinata sirvisani Diosta payqa nisan. Hinapis wawqi mas huchan tiyan sonqonpi chay abuelaqta pay maymas renqari. Llakikuni manchay putikuni ñuqa hinamanta parlayta ñuqa wakin kuti wakin runaswan tinkuni paykuna ninku chay chika tiempota sirvini sacrificani ofrendani hinata paykuna parlasanku pero hasta imata astawan allin kaq kasan kanchu manachu hucha sonqonpi maymas renqa huchan kanchay infierno kuma renqa. Dios juiciota qonqa, maldicioninta qonqa, Dios maldicionqa, Dios pa castigo chayanqa. Charayku ñawpaqta payqa alliyachinan chayta tiyan. Chayqa punchari wawqi masis, chay abuelaqa manchay phiñakurqa. Mana parlaymunanichu qawan nispa payqa phiñarikuspa ripurqa usqhayta. Manchayta ñuqa llakikuq kani chay abuelata qhawaspa. Chay abuela chay chika tiempota sacrificaspa, sirvispa allinta, evangeliota uyarispa, entiendespa, salvación tataripaspa, Jesucristo fayninekta, limpuchanmanchus tukuy huchasninta chayqa, hinamanta payqa, chay salvación sirvispa, ofrendaspa, diezmaspa, astawan allin kaq kasan. Imanata chay astawan allin kasan wawqi mas chayqa punchari, nichu chay astawan allin kasan, hina astawan allin kasan. Payqa phiñakuspa usqhayta ripurqa.
kaypi ñawirispa iskaykaj ukaj crónicas libruta chunka 15 t'aqapi chunka tawayuq chiklayninta Diospaj arkanqa Obed Edompaj wasinpi 15 killata qhipakurqatata Diosqa bendecerqa Obed Edompaj familianta hinataq tukuy imantapis Dios bendicionita qurqa wawqimasis kaypi wawqimas hamunku iglesiaman tal vez wakin wawqimas t'ukurinku kay Abinadaq wasinpina hayk'a tiempota pay servirqa iskay chunka watata askha tiempota payqa bendicionta hap'ina karqa ñuqapis askha watata iglesiapi kasani secundariamanta pacha ñuqa iglesiata riqsini secundariamanta pacha uyarini palabrata wawqimasis askha tiempochu pisi tiempochu askhachu pisichu askha tiempo chay seminarista clasespi pastor Osupar yachachiwaq kayku ñuqa watasta seminariopi kasarqani pastor tanerqa pechonta takakuq seminarista mana allin entiendenkuchu niq ama tardaychichu iskay chunka chinini suficiente maraykutaq wata iskay watata qhipakusankichis nispa nirqa hayk'a tiempo kanankarqa ñuqa yachachisqayqa qankuna allin yachaqankichayqa chayqa suficiente imarayku wata kashankichis kaypi iskay watata 15 watata kayllapipuni kasankichis seminariullapipuni hinata ñuqaman parlasawarqa ñuqa watasta seminariopi kasarqani imatachu suyasarqani yachaqanaypaq pastor imatani askha tiempota necesitan hayk'a tiempota necesitan 15 chunka watata kunan kay fe kawsayta yachachisan payqa qankuna chayta uyarispa kawsaynikichisman churaychis Dios llank'anqanin imarayku ñuqa chay chika watata kasarqaniri imarayku chay chika watata ñuqa kasarqani wawqimasis 15 chunka chininipi 15 chunka chininilla necesitaku imarayku ñuqa chay chika watata kasarqani wawqimasis ñuqa considerasqani imata t'ukurisqani Diospa palabranta uyarispa imaynata t'ukurin pastor Andrés ñuqa astawan allin kani imanata t'ukurin ñuqa astawan allin kani pastormanta pastor kanqa mana astawan ñuqamanta yachankichu hinatachu parlani mana hinataqa parlasumanchu pero uyarispa imarayku cambianchu imaraykuta Dios mana llank'anchu qhisachallanpuni ñuqa astawan alli kani pastormanta kanqa mana yachankichu astawan ñuqamanta menosprecia mana charayku yaykunchu hayk'a tiempota necesitan chayta qhawananpaq suficiente nin wawqimas imaraykuta askha watata kaspa chaypi ñuqa astawan allin kani pimanta a pastormanta yachachispa wawqimasista Abinadab wasinpis wawqimasis watasta pay servishan kanpis askha yachayni tiyan tata Jehovamanta yachan payqa sumaqta chiqapunchari pero usa imaynatapas sanri Jehová harkanta usa imaynata ruwan niraq Jehová arkan urmasaqtin usaq sonqonta Abinadab sonqonta qhawanchik mana sonqon karqa ñuqa astawan allin kani imata astawan allin kasi usa astawan allin Diosmanta kaspa hina usaqa pay deciden pay allin kasqanta chaqapunchari wawqimasis pero Jehová arkan yaykuqtin Obed Edom wasinman yaykuqtin Obed Edomqa uhinataq pisi tiempollata kanpis payqa mana decidinchu payqa Jehová tata Dios pisuyan charayku ñuqanchipis yanapanchis experiencianchis pisi yachayninchis pisi kay iglesiaman hamuspa qhawarinchis graciata taripaspa askha yachaykunas tiyan chiqapunchari charayku kaykuna niqtachus menosprecianchis Diosta
kaypi Abinadabpis kikillantataq wawqimasis iskay chunka watata chay chika tiempo pasarpayan imaynata apan hinamanta chayqa punchari saqespa Diospaq yachachiyninta Diospaq guianta usachanta tukurin allin kayqa imata allin kashanri hap'i Jehovaqpa arkanta chay urmaqtintaq makinta isarispa chayqa allinchu manachu allin allin kaspay hinan ñuqanchikpaq allin kaspay hinan iglesiapipis kawsayninchis qankuna qhawaspa qhawayniykichisman hina chayqa allin kaspay hinan gustasunkichis astawan allin kasan waqqimas suyay Diospi suyay o hap'i Diospaq guianta kunan mas k'asunchis San Lucas sota t'aqapi San Lucas sota t'aqapi sota chillayninpi kunan ñawirisaq San Lucas sota t'aqapi sota chillaynita usqhaylla ñawirisaq waq samarikuna p'unchaypi sinagogasman yaykuspa Jesus yachachisaqtin chaypi kasarqa uq runa paña makin ch'akisqa Jesus yachachisarqa palabrata sinagogapi asqa runas kasarqanku kunan hina iglesiapi chaypi runas kasarqanku pero chay niqpi chaypi uq runa kasarqa makin ch'aki kasarqa qankuna qhawankichischu ch'aki makita chay makiwan ruwayatinchu manachu ima ruwayatin mayma ruwayatinchu nima allin ruwayatinchu makin ch'aki kasqanrayku chaypi runaswan khusqa kasarqa yachanchu manachu mana yachanchu charayku khusqa kasarqanku chaypi Jesucristo yachachispa parlarqa chaypi tinkurqa chay runawan chaypi makin ch'aki kasarqa kaypi ñawirisun pusaqninpi ñawirillasuntaj ñawirisun khusqa tarinkichischu mana tarinkichay kay ñawpapi qhawarimuychis iskay kinsa Jesustaqri imatachus yuyasqankuta yachaspa nirqa makin ch'akisqa runaman sayariy kay chawpiman hamuy nispa runataq sayarqa ñawpaqinkupi kaypi nin asqa runas kaypi kasarqanku chaypi asqa runa kasaqtin mana allin yacharqachu chay runaqa makin ch'aki kasqanta chay makiwan nima ruwayatinchu pero hinallamanta Jesus nirqa imata ruwarqa Jesus hermano Henry makiykita qhari mana ch'aki makiyuqchu chay qhipapi qhawarispa makiykita qhawachiy tukuy runas qhawayatinkuchu manachu chukusqa kaqtinri yachayatinkuchu manachu ma yachankuchu pero Jesus nirqa imayna makin kasan sayaritawan makin imayna kasan kunan ñawirisun waq chillayta chunka chillayninta muyuyninta qhawarispataq nirqa runaman haywari makiykita nispa ima nirqa Jesus haywari makiykita ch'aki makiykita makinta isarirqa chanta ima karqa haywariqtintaq makin sanuyaporqa kunan makinqa allin sanuyaporqa t'aqllarichis kikillantataq wawqimasis salvacionta taripaytawan iglesiaman hamuyqa wawqimasis makinchis mana allin llank'ayatinchu ch'aki makiwan imantataq sirvita suman Diostari mana atikunchu pero runaspa ñawpaqa imanata tukurinku runas
ñuqatini ruayta hinata ukurinku sirviyatini hinata ukurinku ashka wawqimasis Jesus pero rikuchimunan imatataq sirviyatin mari ñuqanchis imata ruayatsu mari Diospa ñawpaqinpi mana runaspa ñawpaqillanpichu wasiypi wawasniypaq tukuy runaspa ñuqapi qaylla kasanku chaypaq ch'aki makiwan imata ruayatsu ñuqanchis wawqimasis wawqimas t'ukurichis Adán Evawan hayk'a kutitataq paykuna uvala qheta siraspa imanatataq pakakuyatinku chay q'alankuta atikunchu wawqimasis mana atikunchu imaraykuman atikunchu imaraykuta paykuna hina sirashallankupuni wawqimasis imarayku paykuna hina llatapuni ruwasanku chay ch'aki makiqa imarayku pakan ri atinkuman ruwaytani chay ch'aki makiwan mana atikunqa chay imaynata ruwanqankuri qhawari makiyta ch'aki mas sirvinchimapaqpis kay makiqa kawsaynita mana allinyachin tukuy runasta mana allinyachin kay ch'aki maki imaynata tiyan runaspa ñawpaqinpi qhawakunchu manachu mana qhawakunchu imanata t'ukurinku ch'aki maki kani atinchu manachu ruwayta atin ruwayta sirvita atini uyarita atini alliyachiy atini chaypi Jesus parlarqa hermano Henry sayari hina parlarqa chanta imata ruwarqa imata nirqa makikita aysari nirqa Jesus qhawachiy munanchayqa kaqta ñuqanchisqa pantanchis ñuqa alliyachiyatini allinta ruwayatini atini yanapayta wawasniyta tukuy ima ñuqanchis makinchikwan ruwaspaqa tukuymata t'unanchis wasinchiktapas t'unanchis wawasninchiktapas t'unanchis kawsayninchiktapas imatachu llaqaninchik chay tukuymata t'unanchis charayku kunan paqarin chayta Jesus nirqa sayari makiki aysari nin obrayki imata kasan wawqimasis obranchisqa mas sirvinchu imapaqpis tukuymata ñuqanchis t'unanchis amen wawqimasis chanta makinchista qhawarichispa Jesus imanirqa makinqa sanuyapurqa amen wawqimasis kuna ukchillaytawan masq'arisun chanta tukusinchis Salmos iskay chunka pusaqniyuqta ñawirisun Salmos iskay chunka pusaqniyuq ñawirisun ukchillayninpi Salmos iskay chunka pusaqniyuqta hark'away tata Dios qanta qhaparikunaypaq apamuni mana uyariqqa tukuychu mana uyariwaq tukuwaq chayqa wañusqanwan tantakapun Dios yanapanawanpaq nin kaypi David nisan kay Salmospi hina kasan iskay chunka pusaqniyuqpi charayku Diosmanta qhaparikusin imata kunan David suyasan Diospaq yanapayninta chayqa puchari qankuna ñawirichis iskay chiklayninta ñawirillasunta yanapayniykita mañakuspa qhaparikusqayta uyariway makisnita temploykipi aswan santu chayqaman uqhariqtiy imanata Jehovamanta tata Diosmanta yanapayta mañakusan makinta uqharin imanata uqharin makinta qankuna Diospa yanapayninta necesitankis chay wawqimas imanata David mañakun imanata tata Dios Jehová tata Dios nispa makinta pataman uqharin mana atinichu guerra kaqtin guerrapi imaynata ruwan mana ataqtin mana maqanakuyatispa imaynata pay ruwanri
makinta uqharin pataman qaparin. Hinatachu ruwan manachu. Qankuna qhawankichichu boxeadores maqanakutinku chayqa punchari. Boxeador nikuna wañuspa hinankunanqa kaypi chinchón tukimapas moqoy. Chay boxeador ni wañunqa chay imata maestro ruwan imata ruwan. Toallata makinta uqharin payqa mana wañuchinanpaq chay maqanakuqtaqa. Payqa maqanakullayta puni munasan macuenta qukunchu. Maqanakullanqa puni chayqa wañunqa charayku entrenador nin. Ama hinachu kay kamalla wañunqa boxeador nin nispa. Boxeador ta maqanakuqta mana cuenta qukunchu. Payqa maqanakullata puni munan. Davidqa yacharqa sumaqta kayta. Mana ñuqati niñachu. Amen wawqi masis. Kunan p'unchaypi asqa runas iglesiaman chayamunku. Makinkuta uqharinankuta tata Diosman imata paykuna ruwanku paykuna ruwaymunanku. Sirvita munanku, yanapayta munanku. Mana yachankuchu paykuna t'unakusqankuta wawqi masis. Munanku ruwayta paykuna. Dios qan mana tinkichu ruwayta. Dios ta sirvita wawqi masis. Amen. Nipi. Dios ruwanan tiyan, Dios sirvinawanchis tiyan ñuqanchis. Dios qhawarinawanchis tiyan ñuqanchista. Imaynata? Ñuqanchis imaynatataq sirvisumantata Diosta. Imaynata ñuqanchis Diosta yanapasunmari. Imaynata ñuqanchis kawsaninchistapis qhawayta suma. Dios qhawarinawanchis tiyan, Dios yanapanawanchis tiyan. Charayku Davidpa salmonpi David imaynatata Diosmanta mañakun. Makinta uqharispa, qaparispa. Mana ñuqati nichu nima ruwayta nispa yanapaway. Dios yanapanqa chay hap'isaq. Dios salvawanqa chay hap'isaq. Salvación tapis taripasaq. Amen wawqi masis. Charayku Dios pañawpaqinpi makinchis uqharinanchis tiyan. Dios yanapawasunchis, salvawasunchis. Bibliapi ñawirispa ramirasta Dios millay warmi kani. Kawsani millay mati nichu, mati kunchu, manati nichu Dios pamunaynita juntayta. Yanapaway charayku chayarqa chayamun Jesucristo. Jesucristo ramera nechta cruzpi wañun. Suas nechta kikillantataq. Suasqa ma cambiaya tinkuchu kawsayninkuta. Jesucristo hamuspa wañun paykuna nechta. Huchasapas nechta. Kaypi usaqa imayna kawsaynin karqa usaqta. Pay munarqa sirvita tata Dios Jehovata. Pay t'ukurin atinanta charayku Dios maldicioninta qorqachanta wañun payqa. Kunan paqarinpi tukuy wawqi masis Dios ñawpaqinpi imayna kashankichis? Imaynata mañakunaykichis tiyan? Makiykichistachu aysarimunankichis. Atinkichichu ruwayta atinkichis ñuqatini ruwayta nispa. Wawqi masis makista uqharispa kawsaynita mana atinichu controlayta. Wawasnita nillataq. Salunita nillataq. Chayqa punchari wawqi masis. Charayku Dios salvacionita quwasun. Kunan paqarin kaykama ñawirinchis. Oraspa tukuchasunchis. Tata Dios kunan paqari ñuqayku uyariku Abinadabpaq wasinpi watasta payqa tata Dios Jehovata sirvirqa. Payqa sumaq yacharqa palabrata Diospaq palabranta sumaq yachaq. Jehová tata Diospa arkanta apaspa payqa musuq kasupi apaymunarqa. Ñuqanchispaqqa seguro kaspa hinan allin kaspa hinan allinmanta apana hina kash qhawakun. Pero p'unchay chayaqpitin wakas chaypi llusp'ispa mana chay Jehová tata Diospa arkan urmasarqa usachayta qhawaspa usqhayta payqa hap'imunarqa. Chayta Diosta phiñachirqa hinamanta wañuchirqa payta. Charayku chay niqta kay Jehová tata Diospa arkanta Obed-edom wasinman apaspa Obed-edomqa payqa 15 killalla wasinpi kasarqa. Payqa mana sumaq yachaqchu nitaq yachaqchu. Payqa mana yacharqachu. Payqa necesitarqa Diospaq yanapayninllata.
chayrayku suyaspa Diospa yanapayninta Diospa guianta mana nima ruwaspa obededonqa yachaynima hina chaypi Diospi bendicioninta qurqa obededonman tukuy wasinta obededonpata tata Dios ñuqaykupis kunan paqarinpi makiykuta uqariyku ñuqayku imatapis ruwayku mana chayqa sirvinchu ñuqayku mana allinlla ruwayku tata Diospa ñawpaqinpi niyku Dios yanapawayku qan atinki qhawariyta wasiykuta qan atinki apaykachayta wawasniykuta ñuqaykuqa suyayku guiyaykita yanapayniykita tata Dios qhawasaqku gracianta bendicioninta kunan paqarin graciasta qoyku orayku Señor Jesucristo sutinpi amén.